Sampèyan jhâ' sampè' mokka'an otangnga empèyan è adâ'na ana' sè mondhuk. Ta' kèra pernah, po. Bhâbhâjheng bâdâ, Na', mondhuk, Na', otang eppa' rè alu-bulu. Engko' dâlla ta' nemmo. Bank apa sè ta' èotangna, Na'? Aro. Ih, Bank Mekar, rowa. Bank Mekar dâlla layu, dâri Mekar dâlla layu. Engko' sè aotang malolo. Ghuru coba, kabâlâ ka ana'. Kaulâ yakin, samènggu aghi' ambu, rowa. Ambu, anapa? Pas ngoca', "Ma' ambu arapa, Na'?" "Terro nolongana embu'." "Terro nolongana eppa', anapa?" "Eppa' nyaotanga." "Sella molè, nolongana dimma jhâ' tar ngèddhâ, ghun." Coba sampèyan, yang sudah kelas, jhâ' sakèng anu, lambâ' kelas 3 lah. Kelas 3, kelas 9, kelas berapa? Ghuru, "Pak, persiapan ghi, Pak." "Apa, Na'?" "Bâdâ biaya ujian terakhir nèka, Pak." "Bârâmpa?" "3 juta." 3 juta. 10 juta èbâjâr bi' koca'na. Molè nompa' sepeda motor sè binèna aghunjing, èpatebbuk montengnga. "Lu, ra, ghellâ' bân ma' nèng dâ' iyâ." Tè' ghu' atanya, "Andi' pèssè?" Pas ngoca' senneng, "Ollè dimma?" "Apa ma' nèng dâ' iyâ, kan?" "Yâ, masa' pas ngoca' 3 juta?" "Masa' dâ' iyâ?" "Dâ' iyâ. 3 juta, yâ." Dhâddhi rè padâ ta' andi'. Waduh, ta' andi', yâ. Arapa bân ma' berbohong? Aroma nèka bâlâ jhâ' ta' andi', ambu rowa. Iyâ, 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 iyâ. Sapa rè sè nyarè, yâ? Yâ, mayu kaduwâ. Jadi begitu. Pandai-pandai berbohong. Orang tua itu harus pandai-pandai berbohong. Lapar tabu', kèng ana' ta' ngakan, sudah makan, "Wah, kenyang, lè." Padahal ta' ngakan sakalè. Itu orang tua. Betul? Wah, ma' bâdâ rèng towa dhâ'âr, wah, jhuko'na ta' èpamèlo ana'na. "Wa', wa', otabâ, sènga' ghi, Pak, marèn nèka bâdâ iuran ano." Pèssè polè, Cong. Ghuru langsung gagal tuh, sudah. Ancor. Coba, saya ingin bercerita tentang Nabi Muhammad. Ada ungkapan Nabi Muhammad. Kaulâ morok Tanbihul Mughtarrin mon sobbhu. Bâdâ kalimat ngene, ya. Nabi Muhammad itu berpesan, "Usikum bisyababi khaira." Saya berwasiat kepada kalian tentang anak-anak muda itu. Coba tonton, latih kebagusan-kebagusan. "Fa innahum araqqu af'idatan." Karena anak-anak muda itu ghi' alos pèkkèrra, tèpès, ghi' ta' jhekjhek. Na'-kana' ngodâ nè èajhâk bhâghus noro', èajhâk jhubâ' bur-lebburna. Dhâddhi na'-kana' ngodâ nè tèpès. Mangkana kaulâ bân sampèyan jangan sampai mematahkan semangat anak-anak muda gitu loh. Kalau itu sampai terjadi, dipatahkan semangatnya, maka itu jangan harap kita akan memiliki anak yang sukses. Coba, ghellâ' ghuru, ta' langkong, Bapak, ajunan ghellâ', sè ayahnya berdiri di situ tuh loh. Dan yang berdiri di situ tuh coba. Pakowa' ghuru, pèkkèrra. "Ya Allah, kok bisa nga' rèya, ya, tang ana' bisa ollè nga' rèya." Ta' maso' akal, kan, ya? Èngghi. Sampèyan sè ta' ngennèng dinah. Ta' osa. Mon cèddhâ ta' ngennèng padâ roma. Papeggella. Peggella dinah, dinah. Sè pentèng barokah manfaat. Pokon jhâ' la-nyala ka peraturan pesantren, mandhâr barokah. Samoga manfaat. Dan kita jhâ' bur-lebbur ngarasanè ghuruna pottrana. Malè manfaat, malè barokah.